My correct correct people dem, no be small thing. Anita Brown don come out again o, come lay heavy allegation for Chioma head. My correct correct people dem, no be small thing o. Anita don come out o, come rain insult upon insult on Chioma and Davido, but mostly Chioma. Nothing wey she no talk o, nothing on earth wey she no talk. I don do the first one wey she come out, come dey talk say she get better shape pass Chioma, talk many things, say she get money, she no dey locked up for inside house as a slave, you know, talk so many things, talk so many things, my correct correct people dem. So person comment for that video. I just dey pass with my keke, na one comment come pop up for my channel. I come read the comment. The person say that we dey always blame Anita. Say what of the insult wey Nigerians dey go dey insult the girl every day? My correct correct people dem, it's just that maybe Anita no know. She no know. You know, when you dey do something bad, you need to be ready for the consequences. She come dey drag Davido. Evelyn, fans, see, e get things about fans o. That's why if you know wetin good for you ba, and you know say you no go fit take the heat, no go dey drag popular celebrities o. If you dey wrong o, you dey right o, there are some people that love those people wey be say dem no go wan see say you dey right o. Dem no go see fault for where that person dey o. This thing wey I dey talk so, Paul Okoye, P-Square, their brother wey dem dey call am say Jude, e talk am. E say him dey famous, wey him wan go dey do trouble with him brothers wey dey get followers. E say no, nobody go wan stand am for back now. E say he's wiser than that. That if there's anybody that don't want their family saga to be out there, say na him. Because he know say they go give am woto woto. And na true, he was the one at the receiving end, because many people dey talk say na him, Jude no be better elder brother. Na him dey cause problem between Peter and Paul. All the blame be dey for him head that period. All the blame. That's why when you come out like this to come drag celebrity, big name like Davido, be ready. I just dey talk truth o. Me, I no say wetin Davido do dey right o. Get me right o. I no talk say wetin him do dey right. If you don dey follow me right from time, you know where I stand. I say all these things wey dey happen, the primary cause of it is Davido. I don talk am here several times. But if you come out say you wan come drag am, you too be ready. Because his fans go come after you, and even Davido, he knows it. He don even use am brag for one of him interview. He say he had to send his fans after one girl wey come do anyhow. Na so they show am shege, the girl come dey beg. So now, open Anita page. The 1 million follower wey she dey happy. Titele she don even get verification for IG. E be like two-edged sword. She dey enjoy her verified page, dey enjoy celebrity with one point something million followers. Then she dey also get this other side, the woto woto aspect. Anything wey she post, oh, ooh, because dem no come there for peace. Dem come there for wahalja. That's just the truth. So when dem insult you, dem insult you, dem insult you, the right thing to do no be for you to go dey insult Chioma. No. No, just leave them. The ones wey you fit block, you block them. I sure say she sef, whether she still dey go comment section o, because as that person drop that comment say na Nigerians dey go dey insult her, that's why she dey vex. Me too, I come carry my keke. I say, to, even though fuel hard, make I just carry keke, manage enter there. You know, I buy small fuel, I just enter there. Now, immediately I open the page, bam. I no even go open the one wey she wear some kind cloth o. I open the one wey she wear one yellow suit. See the picture here. Upon say she dress well o. Na so dem still begin dey give am woto woto. Immediately I open the picture. See the first comment. "This Anita of a girl, I am not sure she have any sense of reasoning. I mean, will she still keep this baby after all this damage she has caused Davido, or she will still abhor it after disgracing herself. The second person say, not you claiming you believe in God and still doing rubbish for clout, olosho. Then the last one say, you are looking for so much validation after posting all the trash you did on your story. Again, Africa is a continent, Nigeria is a country, and I am not Nigerian, so stop saying Africa. This one say, we won't accept you. Chioma nyash is original. Then the second say, old cargo. The last person here say, which man will trust you not to disgrace him after this? No talent, nothing you have, looking for rich man to destroy and take advantage because of your body. In 2 weeks from now, nobody will remember you. They say they remember her o. Yes. I see they see new new comments as I go there. And na woto woto na im dem dey give her throughout. My correct correct people dem. As dem dey give her woto woto, all the anger just dey go on Chioma. Not even Davido, na Chioma. I don't know why some women dey do like this. When man dey F up, wey dem suppose vex with the man wey dey F up, their anger, oh, go dey for another person, another innocent person somewhere. That's why you go see say two women go jam theirself for man house. The man wey betray them, wey dey do them away match, dey double date, dem no go fight am o. Na the woman wey dem go meet there, wey no owe them any loyalty, na the woman dem go go hold fight, begin to dey fight, begin to dey disgrace theirself. The woman know you, say you be girlfriend? Even if she know, does she owe you any loyalty? Is she your friend? Why you go go dey fight am? Then the real person wey be the betrayer, you leave am. Na wetin Anita dey do so. Very bad. So now she don come out come insult Chioma. Certainly even call the pikin wey kpai. He say Chioma kpai her pikin so that Davido go marry am. You can imagine. You can imagine o. Say she dey work, she no be like some jobless people. Hey, make una watch. It's mad. I look better than y'all. I f better than y'all. It's evident. I can go on Instagram and blast on Instagram, right? Talk about his child, his baby mother, and guess what? It still hits my phone. You are mad. You are mad. Learn how to step your pussy up. Learn how you could violate a nigga on Instagram, his entire family, and still have him hit you the f up. You don't, you need, hit me up. Get some lessons. You just don't know how to get no lessons. Y'all don't even know how to get a nigga right. You gotta kill a baby to get a dowry. I really get to the bag. You don't know how to get no money at all. 'Cause you know why? You bitches don't have a brain. See the kind insult wey she dey rain on Chioma. You say you sabi hammer. You sabi hammer. Okay. Where the hammering don carry you go now? Where e don carry you go? Another thing wey she dey try to push out be say, upon all wetin she do, Davido still call her. That means say she know how to hammer am well well. Say make girls learn. Una see the narrative wey dey push. So after all and all, she and Davido, they still meet again. So make girls dey step their game up. Will Davido be foolish enough to go and meet her again? If at all he bin meet am before, I don't think so. I don't think so. Well, me, I no fit swear for anybody, sha o. That one I dey talk am here every day. Ah, Anita, you have to calm down o. If not, you go talk tire. You go explain tire. Those followers wey come follow you so, they no follow you for good o. Na woto woto they come to dey give you o. So get used to it o. Get used to it. Alright, so make we torchlight fans' reactions. First person say, she is so pained. See the vein for her forehead don come out. Don't cry, don't cry. The second person say, pardon me to say this, when Chioma son kpai, may his soul RIP, I felt God wanted to distract Chioma from David, thinking she did leave him, and this Anita would have come in to be David karma. She did have dealt with David so bad. In fact, Chioma would have been happily married to another man. just watching the drama unfold from afar. She should be change the destiny. Now Chioma is like preventing what would have happened to David. She's the one taking the bullet. No wonder women kpai sometimes in marriage. You think all is well, not knowing what she has to endure in the marriage. May God help women. Last person say, I hope she also loses a child. Hey, wahala. First person say she's shameless, yes. But even though she's probably lying at this point, Davido should still be ashamed for putting himself and especially his wife in this situation. On a normal day, she should be sued for insulting that the baby was kpaied just to get a dowry. That's so unfair to the mother, and David brought this to his family. This, lady and gentlemen, is why you should be responsible. Doing every and anything because you can is not a flex. It's responsible. The last person here say, wow, that's low, really low to speak on someone kpai child. Na wa o, Anita Pains. Ha! The thing no know bound o. Ah ah. Wetin be the cause of these pains? Is it because Davido is ignoring her? She don try, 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 try. But according to this her talk, she dey talk am like say upon all wetin she still come talk about Davido, Davido still call her. Ah ah. Na wa o. It is well o. After all the things wey she come disgrace, Davido go get mind call am again? Because this kind person, you call am, you go still carry the call evidence, come show the whole world. Wahala dey o. It is well. Make she leave Chioma o, abeg. Anyhow wey she wan watch Davido, make she watch am, abeg. But she should leave Chioma out of this. Make she leave Chioma out of this, abeg. He say Chioma kpai her pikin. Ah ah, which kind dirty talk be that one? As we dey live our life, make we know, make we know say what goes around comes around o. How can you mock a woman that just lost her child? Say she kpai the pikin so that they go pay her dowry. You can imagine. That means say na wetin you go fit do be that. You go kpai pikin so that they go pay your dowry. Na wetin you fit do. Hi, it's well. All right, my correct correct people, then I go draw curtain for here. Una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.